Anda kembali menyaksikan Berita Satu Pagi. Pemirsa, wilayah Bogor, Jawa Barat diguyur hujan deras disertai angin kencang pada Selasa sore kemarin. Wilayah Bogor, Jawa Barat dikabarkan diterjang hujan angin selama 3 hari berturut-turut. Sejumlah rumah rusak akibat diterpa badai angin kencang. Hingga pada Selasa malam, ini belum ada laporan terkait korban angin kencang. Pihak BPBD Kota Bogor mencatat sedikitnya terdapat 24 titik yang terdampak